Yango mai mui boknai, bokmani yagulo mai chawi tong kumui. Kumui khub lengjak, onek porishrom wngkha. Hwnkhe yango dasong borok iko mai mui, borok mai mui boklai tabuk mai mui chai tongo, belai no lenglaijak, norok nugwi no manna. Abo tabuk paithak jorago, chwng mai rok bokpai okogwi tabuk mai chana achukjak, yango tei khoroksani kumui, bo tabuk se phai sopaio. Kumui tamo sanai? Thik tongo. Thik tongo. Bo thik tongo pho. Yango borok mairok chalai tongo tabuk paithak jorago. Tamo hintai. Yango ani dasong, dasong. Naikrok bo tabuk besto. Yango biyai. Kurti, kurti. Tamo tamo bo pho. Bo khlailai tongo. Yango khe ani bachwi, yang khe sali, yango bachwi naithok, lachijakmani bagwi nailiya. Kok kwrwi dophano, dophano kok kwrwi, chwng kubunni jorago nailaiyano. Joto chalaina bagwi achuklaijak. So, ang tabuk chagna. Ramesh kudungma jogoni yago tabuk phai sopaikha. Ei, nwng etokhon biyang thang? Bo tabuk se sopaio. Yango kumui, kumui, sagradi. Nwng tamo bok, abo phunukradi, tamo bok? Akran, akran baji. Bo akran baji bogo pho. Eko chwng tabuk finally chini o panda paithak jorago. Paithak jorago chwng sopaikha. Finally, norok nugwi no mannai yango, yango achuklaijak. Pandago kathonwi chalaikha borok. Kathonwi chamani yagulo lenglai laijak, achuklaijak, mwsalainai tei kisa tongkhe, norok nugwi no manna tabuk hor wngkha. Yango aswk khe kathonwi chakha bo bwchai se manliya o jagani. Aswk khe chakha bo, yango nugwi no tongna. Oko, yango bwsa mamlaijak, chalaijak, tongthoklaijak. Pandani paithak jorago chwng nugwi no manna tabuk, kham tamlainai, mwsalainai. Eba kheba yang gai konai di borok bo kathonwi chalaimani bwsa manliya. Je mai chamani yagulo je achukmani o jagani bwsai manliya. Tamo sukje chakhana. Ang se borokno tin char bar kha ma bok kha mai. Bo lachijak, lachijak kha. Kaya bodo. Sabo komcha. Eko. Yang khe patuma. Bo chakha belai no tini. Naina de. Chamani bagwi samai bo 5 kg weight bari thangkha. 5 kg. Tamo sanai? Ang kom sao, ang kom sao. Bo mai siya ko nai. Yang tisa rikle ma. Ang kom sao, ang kom sao. Tamni kom sa sano. Tamni kom. Kata saksi de. Tamni lachi sadi. Borok phiya, borok phiya dui bon se do. Borok dui bon. Borok khe mwnai bo yalalo, mwkhang bo koilalo. Yango tongo basi, basi khe to mwkhang phunukna saya kok kwrwi. Basi naithok ni mwkhang phunukna saya, ang bo kom naithok ya. Hwnkhe norok nugwi no manna, yango khe kham party rok tabuk kwrwi kho. Tei kisa, tei kisa ni yagulo borok jaga phainai, phaino borok mwsalainai hwnwi no kha chwngo. So, turuk turuk khlai tini no panda ba o borokni Kailabari, abo painani nai tongkha. Yang.